guys, ako po magtatahi para sa performance task. Running stitch, back stitch, blanket stitch, stem stitch, buttonhole stitch, feather stitch, satin stitch, cross stitch, pick stitch. Sabihan mo yan, no? So, yeah. Start. Hi, nakadisney. Forward na. Guys, so hanggang na po ang running stitch. Next. Yeah, very good. Ayun na, hila. Yan. Tapos, isabit mo naman doon sa isa. Pati na sa likod. Matik na yun. Bitch, I'm steady to this. Parang ano lang siya. Blanket hole. Parang blanket hole lang siya na maliit. Yan. Very good. Yan. Dahan-dahan lang. Parang blanket hole lang siya. Maliit lang siya. Yan. Yan o. Very good. Yan. Pabalik naman. Sa gitna. Tapos sa gitna, B. Legs na line ng tusok. Legs na line. Yan. Very good. Isa lang na tusok. Hila na. Hila.